Halo bro, balik lagi bareng gua, Abli Fantasi. Oke, kali ini saya bakal nge-review sound card atau audio interface yang saya gunakan di studio saya, Fantasy Records. Dan sound card dan audio interface-nya itu adalah ini dia, Presonus Audio Box 22 VCL. Oke, sebentar saya bakalan re-unboxing karena sound card ini sudah lumayan lama, jadi saya akan re-unboxing. Dan saya juga bakal nge-review kualitas sound dari sound card ini. Begitu teman-teman. Oke, teman-teman, langsung saja kita re-unboxing untuk Presonus Audio Box 22 VCL. Penampakannya seperti ini. Jadi saat membeli Presonus ini kita akan mendapatkan free Studio One Artist yang free dan original seperti itu. Nah, saat membukanya kita mendapatkan manual book dan kartu garansi. Ini manual book Presonus, kartu garansi, serial number dari produknya, dan USB. Dan cuman USB-nya sudah saya konekkan ke PC, teman-teman. Dan inilah dia Presonus Audio Box 22 VCL. Nah, jadi gini, Presonus Audio Box 22 VCL ini 2 input 2 out. Jadi di depan ini kita akan mendapatkan jack Neutrik yang dimana bisa memasukkan TRS, instrumen gitar, bass dan lain-lain, dan XLR untuk memasukkan mikrofon seperti itu. Dua teman-teman. Dilengkapi juga dengan phantom power 48 volt. Dan di belakang kita mendapatkan konektivitas USB 2, USB 2, MIDI in, MIDI out, main out, dan headphone seperti itu. Penampakannya seperti ini. Lumayan compact lah. Desainnya juga menarik sih menurut saya. Nah, daripada lama-lama, kita langsung tes untuk kualitas sound dari Presonus Audio Box 22 VCL ini. And give up forever to touch you, 'cause I know that you feel and somehow you will close to see heaven that I wanna be, and I don't wanna go home right now, and I don't want the world to see me, 'cause I don't think they understand where everything meant to be broken. I just want to know who I am. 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 Sekian, semoga reviewnya ini bermanfaat buat yang mau nyari sound card atau audio interface. Oke, let's